Hello, hello, tuni nikho a, hiche thu ana ngaija, hiche video ana ve ho jouse nabonchauva chunga Pakai minin kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni a hi The Secret of Parenting, minu mipa ten chate khoukhahna a ilolhin theina diuva, ibol tei diuva poimo point li ho ina seikhom uva, ina vetkhom diu kanom in ahi. Adeh in video masa a kana sei bangin, minu mipa te ho hi Pathen in chate ho hi gou a chin dinga eipeh u, kipaman eipeh u ahi. Mi tamtah chanu chapa sin ding, boipi ding neilou aum laija, nang le kei Pathen in chanu chapa gou eipeh a ahile, ajeh neiya, a purpose neiya eipeh u ahi jeh in, hiche Pathen eipeh nau ajeh le a purpose subulhit thei tei dingin, nu le pa te hon mopohna lentah inei uve ti hi amasapen a remind ikibol nom u ahi. Anina a chun, ichate ho hi leingan tabanga, a shape umlou, a form umlouva, thah lele a, nem didi a hung khang, hung peng lhau ahi e. Hiche hijeh a chu minu mipa te hon, lhagao le tahsa, itobanga i shape nom am, circle, square, rectangle kahepoi. Apha jong, asea jong i shape thei ahi. Kampao a umchan khanchan a lhagao le tahsa a, nu le pa te hon mopohna lentah ichate ho chunga inei u ahi e. Nadei dan dan a Pathen lungdei banga lhagao le tahsa i shape toh theina diu mopohna inei u ahi jeh in, hijong chu remind ikibol nom kit uvin ahi. Akhatna a ina vetkhom diu chu ahile, focus on building relationship na, more than their behaviors. Nachate, kachate, aphatmona bouseh boipi louvin, aphatmona bouseh seijing kei louvin, aphatmona bouseh, nalung atomona, lekha athepmona, mi toh akinah hatna, ahilou ahile, nalung atoh louna bouseh chu seisei jing louvin, focus on building relationship. Nachanu nachapa toh connection, relationship, ahiloule ngailutna, hichepa hi nahetsah jing kei a, navetsah jing kei ding poimo ahi. Ajeh chu ichate nu le pa a kona angaichat chu, kaphat mang, kaphat vang ahipoi, kaphatmo vang ahipoi, kanu le kapan eingailu mong mong e ti hi ahet teng uva ahile, amaho jong, ipi ham, ahung let dungjui uva hi lungmonna, lhamonna anei thei u ahi. Hijeh hin, nu le pa te hon, nachate chu nilhum kei a nasei ngaimo lheh nante. Hijongle nilhah teng le boi, nang nilhum kei in kasei nangaimo dan chu, I am very upset. Ahivangin, nang kangailutna hi naphat jeh hilou, naphatmo jeh hilou. Pathen a kona unconditional love Pathen eipeh chu, nang kangailutna jong hi unconditional love ahi e. Ahinlah kalung natoh ding vang kadei lheh jengin, hijeh hin, apha pha bol in ti ahi. Hoitah, at the end of the day, ichate ho itobang phamo lheh jongle, adeh in minu mipa ijat ham khat hi, achate alolhin a, lekha athep uva, asei angai uva ahile, hitobanga chu ngailu a, lungsetna khutto a hinkho mang. Ahilou ahile, lekha athep lou uva, exam a afail uva, ahiloule mi toh akinah hat uva, sei angailou uva ahile, ignore bol a, hou jong houpi behseh lou, don jong don behseh lou hi mi tamtah kium ahi. Hiche tobang chu hilou ding. Ichate ho chu chapang ahi jeh uva, ahethem lou tamtah um nante. Iseipeh ahile, ahung khanlet dungjui a chu thil tamtah ahin hethem diu ahi. Ahinlah, hile hitobanga chu ignore ibol jing kei a, aphatmona bou ifocus a ahile, hiche building relationship a chu isem louva ahile, nikhat teng le, hiche a kona chu hung dal cheh, hung dal cheh uvin tin, ahung let nung teng ule, nachate toh connection, relationship a chu nanei thei lou ding ahitai ti hi amasapen a, nu le pa ten, ichate ho phatmona ho joh bouseh boipipi jeng louvin, phamo hen lang, isei ngaimo lheh u jongle, hoitah in, ingailutna pao vang hi, unconditional love ti ipa hi, hetsah jing keu tin, seipeh jing keu hite. Adeh in kachapa jong nikhat hi, eisulunghang mama jengin, eikasah louvin ahi. Ahinlah nilhah imut ding kon hin, kakhut akikhop in ken jong boi tuni ni, hitobang neibol chu, hah kasah dan, I am very upset ahivangin, kacha nahi jeh in, Pathen in eipeh ahi jeh in, Pathen a kona unconditional love kamu chu, ken jong nang kalungsetna pa hi, kasei nangaimo jeh a, kalungset lou jong hilou, kasei nangai a nangai lou jongle, my love for you is unconditional love, tia kasei lai jeh in akap in, alhiso in ahi, o mama, chubang nalung katomo vanga, nei lungset thotho ham atin, eikoi jin akap in ahi. Hichu ipi avetsah ham atile, o, kanu lung kato lou jeh a, kapa lung kato lou jeh a, ignore eikibol kha ding ham, eikingailu da kha ding ham ti hi chaten anei u ahi jin, nu le pa ten ichate ho aphat jeh, aphatmo jeh, athep jeh, athep lou jeh hilouvin, ingailutna pa hi, unconditional love pa hi hetsah jing kei jin, relationship le connection hi hoitah in sem jing kei thei leu hen, ichate ho chu ahung khalet phat le, hiche connection ho, bonding ho jeh a chu, lhagao le tahsa a jong Pathen lungdei banga hung khanglen thei u ahi, ti hi akhatna ahi. For let's focus on building relationship. Anina hin, repair as much as possible. Parenting a hi repair hi ipi ham, ipi tina ham iti ahile, ipi ham, gari ho jong aset phat le, bike ho, car ho jong aset phat ti ngai le workshop a ipui uvin, ahilouva ahile, a company te koma ipui uvin, isem pha uvin, ijang kit uvin ahi. Isem phat louva ahile, gari chu ijah vang a kijang hoi thei lou, ei a dinga jong boina soh thei ahi e. Hiche banga chu parenting a jong hi repair iti te, repairing iti teng ahile, to fix up hurts and damages atin hina. Ichate ho toh isuh lunglhai lou nau, ikipasah lou nau, ahilou ahile, eima mona, amaho mona louva tekahna banga glass hon ahin choi a, ahet lou a, ahesah jeh a, hou kit a nahou a navoh, ahilouva ahile, phone a nakihou pet a chu emergency a thil khat, na attention seeker a seek jeh a chu, nasuhboi a jeh a, nanop nagot a nahou uva, nabeh a navoh a, ahilou ahile, ipi ham, nangin jong minu mipa hina a, nalungnop mo pet ta a, neimut nahung suhboi jeh ham, ipi ham nalungnop mo pet ta nachate chu nahou lou ding banga nahou a, navoh a, hitobanga chu nabol a ahile, iti jongle, nachanu nachapa hijongle, minu mipa hijongle chun, hiche nasuh lungnop mona, a hurt pa chu, nasuh lungdam a, nakichampi angai jin ahi. Adeh in, nupa ho jong hi, najinu najipa in, ipi ham thil khat asei khat, bol dinga asei khat, nahaimil jeh a chu, hahou a nahou set a, anop agot a nahou pa chu, hiche pa chu, nangma namacham a nalungdam toh, najinu najipa ahunga, o, nei ngaidam o boi, nei ngaidam o he o. Hiche nasei chu, hitobanga, kanop kagot a kahou uva, hiche thil neocha khat hitobang kabol chu, nei ngaidam in tia, ngaidam ahung thum a nalungdam pa toh, ngaidam athum lou beh a, nangma macham a ni thum ni li jou a nalungdam pa khu, hoiche nom jo em? Eiho jong pilhing ihi tah vanga, ipasal in, iji in ikoma, he o nei ngaidam in, boi nei ngaidam, hitobang kana hou chu, hitobang kana voh kha chu, hitobang kana bol kha chu, nei ngaidam in kei jong nommo kasa lheh, ahung ti ahile, anop dan khu, ilungdamna jong chu chamkim sel ahi na. Eima macham a ilungdam teng ahile, chamkim jou lou ahi. Hiche banga chu ichate jong chu, nu le pa te ikingaidam ding keu, ngaidam ikithum to ding keu hilouva, ichate jong chu, hahou a nahou set ham, amona lou a nahou set ham, ahilou ahile ipi ham, thil khat asuhset jeh a chu, nahou set ham ahi ahile, nachate koma, boi, I'm sorry, hitobanga chu kana houset lou ding hi a, kana houset kha chu nei ngaidam in tia, hiche a hurt pa, hiche a kehsa pa chu, jopmat kit a, atan, hiche pa chu, semphat kit pa chu, repair kiti ahin ahi. Hiche parenting a dinga poimo mong mong khat ahin ahi. Kacha ahi, kei minu mipa kahi, ngaidam ibola kachate koma kathum ding ham ti ding ahipoi. Namo a ahile, namo lou le vang chu ngaidam nathum angaipoi. Namo a, ahilou beh a nachate hou kit a nahou a, voh kit a navoh ham, iti ham khat ahi kha le vang, ahilou le, bol ding khat nakitepeh nabol lou ahile vang, nachate koma, hiche a hurt pa chu, alungnop mona pau chu, asuh lungdamna ding le kicham theina dinga chu, minu mipa te hon jong repair ibol uva, isemphat theina diuva chu, ichate koma, apologize ibol uva, ngaidam ithum uva, reconnect ihi diu pau chu poimo ahin ahi. Ajeh chu, nachanu nachapa chu, amacham in lungdam nante, ahinlah hiche pa chu, avel, avel, avel a hung hi teng ahile, amaho in jong, hitobang pa chu, lungdam jongle, lungdam tahtah na, ahinkho uva anei thei lou diu ahi. Hijeh in nu le pa te in jong, ichate toh reconnect bol jing kei ding, repair bol jing kei ahi. Aphat seh a, every time, anytime when you hurt them, repair it as often as possible ti pa hi poimo ahi e. Athumna ahin, adeh in, chate ho, athumna ahin, do over. kithah pat kit in ti hi ahi. Chate khoukhahna hi poimo mama jing ahi. You may fail 100 time. 100 vei na fail maithei, 1000 vei na fail maithei, 50 vei na fail maithei. Na chate na khoukhahna hi, o, hitobang a na bol ta leng pha ding. Ibola hitia kana bol ham, ibola hitia hi kana houset ham, ibola hitia hi kana bol ham tia na kisih maithei ahivangin, hiche chu give up hih in, don't give up. Do it over again and again. 100 vei hijongle, 1000 vei hijongle, kithah pat kit in, thah bol kit in. Tekahna bangin ken jong, ka chapa teenage ahung hi hin, alunghan phat teng ahile, chomkhat donda a, chomkhat kikangse a, donbut but jeng a, kinahpipi jeng louva, chomkhat dalha a phatpeh ding hi hahsa kasa mama jingin, alung hung han a, ahung peham khat teng ahile hin, eiin jong isei nom hi tamtah um ji. Ahivang isei sei sei phat le, kichai thei lou, peham, angah ana um thei lou ahi jeh in, kikina jeng tabang ahitai. Ahinla hiche ken jong do it over, over, over again ti pa hi. Ken jong nasatah in try kabol in ka chapa hi. Akhat vei ni vei chu kajou poi, ahinla vei jat khat kabol jouvin. Ka chapa hi alunghan teng ahile, akiphin teng ahile, chomcha khat kaga dalha in taona kaga man ham, kaga potdoh ahile. Chomkhat minute 5, minute 10 jou phat teng ahile, ama jong ana lungdam ji tan, hiche phat teng le chun, ipi ham, hiche masanga kinahna pa jong chu akihoidoh thei jin ahi. Hiche ahi jeh in, tuni a nabol khel jeh in, lunglhadah hih in, lungneo hih in, kithah pat kit in, do it over, do it over, kithah 1000 vei, 100 vei hijongle, chate khoukhahna, lolhin thei teitei na dinga chu, ikithah pat kit a, ikithah pat kit ding hiche pa hi, i give up lou poupou va, ikithah pat kit ding. Ahivang akit phat le, ibol phat le, do it differently. Do it over again and do it differently. Jat chom jep in, themkhat improvement um jep in bol in ti pa chu, athumna a, apoimo tah khat ahin ahi. Athah beh a kithah pat, kithah pat kit a, pan thah beh lah kit ding. Alina ahin, achaina ding ahin, to find strength in God daily. Niseh a hi Pathen a thahatna kimu kit pa hi, nei pa hi, poimo momo ahi. Adeh in, First Samuel bung 30 lama ivet na ahile, chang 3 apat chang 10 lama ivet na ahile, David jong, aji achate Amalekite ten ana gal hinga ana kai u chun, asepai jouse hi, lhase behseh uva, ka kitia kap uva, athao lhasam le uva kap uva, lunghang uva David jong hi songa seh le ding atiu ahi. Amaho jong athao chu bei jeng ahitai. Ahinla, hilai a phat deium tah le, kitilkhou um tah khat chu, David vang, Pakai a Pathen a akihatsah jing nalai je. Akihatsah nana nalai je. David find strength in the Lord, ati chu. Pathen a, hitabang chun thaneina, thahatna akimu nalai je, atin ahi. Hiti jeh chun Pathen in delin, delin naphah ding ahi tin, tunin kavaigei tai ti pou ti, kachate alen tai, kavaigei tai ti pou tin, lungneo pou hite. David in aji achate Pakai koma, Pakai kadel ding ham tin adongin ahi. Mihon, asepai hon songa seh le ding ago uva, chubanga midang jouse discourage laitah in, ajite achate gal hinga amat uva, a discourage laitah uvin, David vang, Pakai a Pathen a, thahatna akimu nalai jin, anina Pakai a Pathen adong kit e. Pathen koma taopi u hite, nachanu nachapa alamvai khah tah a, Satan in gal hinga amat khah tah jongle, Pathen a thahatna kimu kitna khatna, anina Pathen koma taovin. Chuti henlang hile David in aji achate abona, ahin kinungpui kit banga, taona in ichate ho del u hite. Give up pou hite. Hiche parenting a, nachate ho, kachate ho, gal hinga ana kikai ta jongle, Satan in gal hing kai ta jongle, Pathen in le puipi kit thei u ahi. Hijeh hin, niseh a ama a Pathen a thahatna kimu jing thei ding le, niseh a ichate u a dinga tanglouva tao jing thei dingin, minu mipa te ho, kavaigei tai ti pou hite. Pathen a dinga avaigei kiti imacha aumpoi. Lazarus bon ni li jouva athodoh thei ahile, Amalekite miten aji achate gal hinga amat ho jong, khatcha khanlou hela ahin le puipi thei ahile, Pathen in ichate ho, Satan in gal hinga akai ho jong, eiho taona jal a ahin le puipi thei kit u ahi ti sumil louvin, tuni in, minu mipa te hon, chate ikhoukhah nauva hin, lolhinna Pathen a kona inei theina diuvin, aumchan apha, akhanchan u phalou ho jouse bouseh focus lou, bol louvin, ichate ho toh relationship hoitah a, dettah a, bonding dettah a nei theina dingin, ichate ho unconditional love, Pathen a kona ichan ho vetsah jingin, hetsah jing u hite. Chukit le, ichate isuh lungnop mo kha uva, ihouset nau, ahilou ahile, eiho imo nau aum kha ahijongle, ichate ho toh repairing, thah sem kit jiu hite, sempha jiu hite, relationship chu tansah louvin, sempha jing leu hen. Hiche repairing pa hi ahat laisea chu, iti jongle insung nom intin, relationship jong nom ding hoi ding ahi. Athumna a chun, kithah pat jing keu hite, do it over again, again. Tunia na fail a jongle akhoh poi. Jing le kithah pat kit in. Jinga na fail jongle akhoh poi. Ajing kit le kithah pat kit in. Kithah pat kit a, avel, avel a kithah pat kit a. Ikithah pat chan a chu, ipi ham, ahoi cheh cheh a bol a, ichate ho khokhah thei dingin, there is no perfect parenting iti banga chu, kithah pat, kithah pat kit a, apha cheh, ahoi cheh cheh a bol chu thei dingin ikitem uvin ahi. Achaina a chun, niseh a Pathen a David banga thahatna kimu jing thei ding le, ichate ho avaigei ana um kha ta jongle, galhinga kiman um kha ta jongle, Pathen koma taona in del u hite. Chuti hen lang hile, iti jongle, chate ikhokhah nauva, imopoh nau hi, nikhat le Pathen angsung ilut teng uva hile, sohpha tahsan um tia Pathen in eipachat ding, eipachat ngei diu ahi ti hi, achaina isei doh nom u hintin, tuna hiche thu ana ngai ho jouse Pathen in chate khokhahna nasatah a, ipi ham thahatna athah be eipeh theina diuvin phatthei eiboh tauhen, kakipah e. Amen.